Madzulo abwino kwa nonse ndipo ni nthawi ya zanyengo. Mvula yamphamvu inagwa madera ena monga kunkhunga Nkhotakota ya mlingo wa milimita 95, kukameme 62, pomwe Nkhotakota komweko koma paboma inagwa mlingo wa milimita 38. Inagwa ndithu yocheperako mphamvu Borero, ndipo ku Monkey Bay inagwa mlingo wa milimita 16. Mvula imeneyi inagwa yochepa mphamvu ku Balaka, ku bwala ndege la Mzuzu, posayiwalanso bwala ndege la Kamuzu ku Lilongwe. Chiopsezo chakusefera kwa madzi mwa dzidzidzi ndi chokwera kwambiri madera amphepete mwa nyanja ya Malawi, makamaka Ukaronga komanso madera ena mchigawo chakumpoto monga kuchitipa. Ndi chonde tikhale anthu atcheru ndi osamala pomwe tikuyembekezerabe mvula m'madera ochuluka. Pakali panopa tikulandirabe chinyontho chochuluka chomwe chikhale chikugwetsa mvula m'madera ambiri. Usiku uno tiyembekezere mvula yamphamvu kugwa madera amphepete mwa nyanja ya Malawi monga Nkatabe, Nkhotakota komanso madera ena mchigawo chakumpoto. Mvula imeneyi igwanso madera ena amchigawo chapakati ndi enanso ochepa amchigawo chakumwera. Mawa tiyembekezere mvula yamphamvu zapitirira kugwa madera amphepete mwa nyanja ya Malawi monga Nkatabe ndi Nkhotakota. Tikuyembekezeranso mvula madera amchigawo chakumpoto pakati ndi madera ochepa amchigawo chakumwera. Mawamba ndakucha kudzafunda kwambiri kwa Ngabu komanso madera amphepete mwa nyanja ya Malawi, koma kudzafunda pang'ono ku Blantyre ya ku Lilongwe. Tiyembekezere nyengo zizira pang'ono ku Mzuzu ndi madigiri 17. Mawa masana tikuyembekezeranso mvula koma yosankha madera m'madera amchigawo chakumwera. Mvula imeneyi idzagwa yamphamvu m'madera ena okwera. Tiyembekezerenso nyengo ya mvula m'madera ena amchigawo chapakati monga ku Lilongwe komanso ku Mchinji. Mvula imeneyi idzagwanso madera amchigawo chakumpoto monga Ukaronga komanso kuchitipa. Ndipo mawa masana tiyembekezere nyengo yotentha kwambiri kwa Ngabu ndi madigiri 38, ndiye zimafunikira ndithu mwa madzi pafupi. Kudzatentha momverera ku Blantyre, ku Lilongwe komanso ku Mzuzu. Ndiye mkuja uno tikuyembekezeranso mvula, ndipo yamphamvu tiyembekezere madera amphepete mwa nyanja ya Malawi ndi madera amchigawo cha kumpoto. Madzulo ano mnali ndine Alik Chibantho, akhala nozindikira dziwanza nyengo.